Gapu iti kastaunay nga panagayat ti Diyos iti lubong, inted na ti kakaiso na nga anak na, tapno ti siya sino man mamati keng kuana sa anamatay, no diket agbiag ngagnanayon. Ta saan nga imbaon ti Diyos ti anak na dito'y lubong tapno ukumen na ti lubong, no diket tapno isalakan na. Agpapan ita, nakadadon ti pasurot ni Hesus Kristo. Adopat nga ebanghelyo nga nakaisuratan iti rugiti na Kristiyano nga napamati. Istoryaen da digiti napaspasamak. Naalada ito nga pakasaritan ni Jesus iti ebanghelyo ni Lucas. Isurat ko keng kapatgek at Teofilo tinaornos a pakasaritaan digiti napaspasamak kadatayo. Tapno maamuam ti amin na kinapudno, may papan kadagitoy. Idi emperador ni Cesar Augustus iti Roma, kanagari ni Herodes ti Judea. Imbaon ti Diyos ni Gabriel nga anghel sa Nazaret, iti maysa nga birhen, nga agnagan Maria. Di ka agbuteng, Maria, ta pinarabura na ka ti Diyos. Agsikog ket taganakan to ti lalaki. Panaganam to ti Jesus. Yan kasano? May saa ka birhen. Umayto kayong ka ti Espiritu Santo, na indaklan to ti ubing, ket maawagan to ti anak ti kangatuan. Dinto agpatingga ti pagarian na. Napanadaras ni Maria kani Elizabeth akasinsin na nga nagsikugmet, numampay baket unayen. Elizabeth! Maria! Kasinsin ko! Kasatan ka kadagiti amin na babae. Nadayo ti ubing nga iyanak munto. Apama na nangag ka. Nagkaraw ti ubing iti tiyan ko, itiragsak na. Idaydayaw ti kararwak ti apo. Kente espiritu ket agragsak gapo iti manang isalakan ko. Manipo dita, awagan dakto anagasat dagiti tattao. Kada kayo at taga Nazaret, daytoy ti bilin ni Cesar Augustus, maaramid ti census, ti Galilea ken Judea, masapol amapan, ti tumunggal maysa, nga agpalista, iti ili a nagtaudan na. Nagpalista da Jose ken Maria jay Bethlehem, ili nga nagtaudan ni Jose, akatulag na. Ngem awan nakita da nga pagdagusan, no nilaeng ti ayan dagiti ayo. Nagparang ti anghel ti apo kadagiti agpaspastor nga adda idi itiletang nga agbambantay kadagiti karnero da ket sinilnagan ida ti dayag iti apo. Itamet lang nga aldaw, dito'y ili ni David, na iyanak ti mangisalakan kada kayo, ni Kristo, nga apo. Nagdaras da nga ng sapul ti ubing, ket isuda ti muna nga nang ipadamag iti naimbag adamag, iti panakayanak, iti manangisalakan. Kalpasan ti makadomingo, dimteng ti panakakugit ti ubing ket napanaganan, Jesus. Impanda ti ubing di Jerusalem, ket indaton day ti apo. Sa di templo, at dalakay nga agnagan Simeon, inkare ti Espiritu Santo, nga din tumatay aging kat makita na ti Kristo. Apo, palubusan na ko na pumusay asitatal na akas kare. Nakita kon ti panangisalakan ko. Pinili ti Diyos daytoy nga uping.
Bendisyonan na kayo ko ba ti Apo? Idi matungpal da dagito nga bilin ni Moises na gawid day dyan Nazaret. Agtawin ni Jesus iti sa kapulok ket dua, idi intugod da Jose ken Maria nga nakipiesta iti Jerusalem. Impagarup da nga nakikuyog iti bunggoy iti agawid dan. Ngem nagbati ni Jesus. Nagsublida iti siyudad nga magbirbirok ken kuana. Ti may katlong aldaw, nasarakan da nga makisangsango kadag iti mamaestro ken panglakayen. Siya sino ti akin anak, iti daytoy nga ubing. Anak ni Isuna, kunami no simurot kada kami. Apo, pagpasensyaan nyo. Nasdaaw amin nga nakanggeg ken kuana. Anak ko, apay nga inaramid mo dayti kada kami. Napalalo ti danag mi kinitatang mo. Apay binerbirok dak. Diyo ka di amo nga masapol nga arimidik ti trabaho ni amak. Kimuyog kadakwade dyan Nazaret, sadyay di makkel iti sirib ken bagi, ken naiayo ti Diyos ken dagiti tattao ken kuana. Idi may kasangapulok ket lima ti panag-emperador ni Tiberio, ni Poncio Pilato ti gobernador iti Judea, ni Herodes iti agtore ti Galilea, daanas ken Caipas iti kangatuan apapadi. Dimteng ti sao iti Diyos ken ni Juan idyelet ang anang isursuri ti entero nga Jordan, may papan iti panagbabawi, tapno mapakawan nagiti basbasol. Agbabawi kayo, ken agpabautismo kayo, ket pakawanan ti Diyos dagiti basbasulyo. Kas na isurat, jay libro ni Propeta Isayas, jay let ang adda mangipukpukaw, isagana yo ti dalan ti Apo. Pasaya atin yo ti dalan na, gaburan dagiti amin naturod, ken simpaan dagiti bambantay. Palintigan dagiti killo ken kabatuan adalan. Ket iti salakan ti Dios. Umayto kada tayo. Anya ti aramiden mi! Ibagaman kada Kayo kami! nakapututan ti ulag. Kami anyamat. Ilawlag mo man ti suruten mi. Ti addaan dua abado. Iti najay may sa iti awanan. Ket iti addaan kanan mangibingay met. Maestro, agsingsingir kami iti buwis. Anya taramidin mi. Di kay sobraan ti agsingir. Da kami nga rod. Anyaman. Diyo pilitan nga alayan ti kwarta ti siya sinuman. Weno mang switi kayo kadakwada. Mapne kayon iti swelduyo. Ibagam, si kakadi, ti Kristo. Bautismuan kayo ti danum. Ngem sumarsaruno kanyak, tinabilbilig ngem siya. Awan pa kay karyak ken kuana. Bautismuan na kayo ti Espiritu Santo ken apuy. At da ken kuana ti bigawa pagtaep. Ken urnungin ang totirik, iti kamarin na.
Bimbaba ti Espiritu ken Jesus akas may sa akalapati. At datimek ang naggapot langit, si katidongdongwek nga anak ko. May ayo ak onay ken ka. Agtalupulo ti tawen ni Jesus idirugyan na ti trabaho na. Napnuan ti Espiritu Santo iti Jordan, ket inturong ti Espiritu iti letang. Sadyay pinadas ti Diablo nga sulisogen ito patapulo nga aldaw. Sana pulos anang nangan. Ket kinunan ti Diablo ken kuana. No si kati anak ti Diyos. Ibagam iti dayta bato nga agbali na tinapay. Naisurat, saan laing nga tinapay ti pagbiag ti tao ng tunggal sa o di Diyos. Impakita ti Diablo dagiti amin na pagarian iti lobong. Nayawat amin kanyak dagitoy. Ket mabalin ko nga ited iti siya sino man nakayat ko apang dadan. Ngarod, no agrukbab ka kanyak. Kukuam tu amin dagitoy. Una ti kasuratan, agdayaw ka iti Apo Diyos mo. Ket isulaing ti pagsirbiyam. Ket inturong ti Diablo iti Jerusalem, ket impatakder na ti kangatwara paset ti templo. No si kati anak ti Diyos, tumapwa ka man? Takuna ti kasuratan. Bilinin to ti Diyos dagiti angheles sa mga iwan ken ka. Tapayain na kanto. Tauray dagiti sakam saan na madunor ti bato. Kinuna ti kasuratan. Di mo sulisugin iti Apo Diyos mo. Napan iti Nazaret, ili adi makilan na. Kumusta? Kumusta? Kas kadaw yan na iti aldaw a panaginana, napan nakigimong. Ket napili nga agbasa ti paset ti propeta Isaias. Ada kanyak ti Espiritu ti Dios. Pinili na kamangyag iti naimbaga damag iti napanglaw. Waya-wayaak dagiti balod, ken pakitaek dagiti bulsek. Panakarukat dagiti maparparigat. Dimtingin ti oras sa panangisalakan ti Apo ka dagiti tattao na. Nalaing ti panagsauna. Daytoy paset ti kasuratan ket natungpalen, kas nangigyo. Pimudnon ti kasuratan? Ti Mesiyas lain ti makatumpal iti dayta. Sano mi nga maamuan? Awan duadwa nga ibagayo daytoy nga pagsasao. Doktor, agasam ti bagim. Kunayo pay nga ta,
Aramidim dagiti inaramid mo ijay Kapernaum, dito'y mismo nga ilim. Ibaga kada kayo, awan ti propeta maawat ti mismo nga ilina. Kadagito'y asasaon ni Jesus, impakaamuna ti bagina akas Mesiyas, pinili ti Diyos, na ibaw na mangisalakan iti tattao, saan nga inawat dagiti Hudyo isuna akas Mesiyas. Kaya't dang itapwag isuna iti deraas, ngemnag na iti nagbabaytanda. Sa Pimanaw. Ket nagturong iti Kapernaum, ili iti Galilea. Kimaro ti panagsaknap dagiti Romano iti entero nga nasyon. Ngarod inkararag dagiti tattao nga umay ti Mesiyas nga isut magted iti wayawaya. Iti dayto nga panuray. Kapyat yung madaking ka. Kensi ka, maestro. Simon, makilugan akman. Apaya saan? Umanaw yan? Saan? Suruan na kami! Mga asim! Jesus, suruan na kami. Namisa na dadwalan laken na panijay templo nga agkararag. May nga para sa'yo, ken may nga para singir ti buwis. Ti makder ti para sa'yo, ti adayo kit inkararag na. Agyaman ako, Diyos, ta saan ka naagom, naulbod, wino man nakakamalala, kas ka dagiti daduma. Agyaman akmeta saan nakakas iti dayjay agsingsingir iti buwis. Agayuno akdo at tunggal lawas. Itid ko ti apagkapulo a sweldo. Ngem ti makder ti agsingsingir ti buwis, kit di na paitangad ti matanay jay langit. Dinandanog na kidi ti barukong nakit kinunana, o Diyos, kasyan na kadi aman nagbasol. Ibaga kada kayo, ti agsingsingir ti buwis, saan nga ti parasyo, tinapalintig iti sangwanan ti Diyos, iti nagawid da. Tati mangitantan o kiti bagina, kit maipababanto. Ngem ti mangipababay ti bagina, maitanok to. Ipatingam ti bilog. Kit iwayat yu ti ikit yu, taagkalap kayo. Oh, maestro, nagpatpat nagkami ang nagkalap. Ngimawan pulos tinaalami. Ngim no kastati ko nam, iwayat kong arod. Santiago! Juan! Santiago! Juan! Umay kayo dito, katulungan na kami! Saan ninyo? Aduman ditoy! Huston! Huston! Aday wanak, Apo. May isa ka man nagpasol. Di kaagbutay. Manipod di tatataon ton ti kalapin nyo. Umay kayo kanya, kendinggin nyo ti saok. Dumngeg kayo kit maadaan kayo ti biyag. Birukin nyo kinawagan ti Apo, taasiday kada kayo. Isardeng ti dakes nga aramid ken panunot, kit agsubli ti Apo. Nga iso, manangaasi ken madadaan na mamakawan, kit maadaan kay to ti ragsak, kay natal na a panagbiag. Atuya!
Jesus! Jesus! Pangaasim pa yung bagim ti anak ko. Maestro pangaasim, sa napulok at wala yung ditawin akit matmatayan. Pangaasim, sumurot ka kanyak. Jairo, awanan. Jesus, natayan ti anak mo. Di mo ring-ringgurin ti maestro. Di ka agdanag. Papiksayan ti pamatim kit uning bagto. Di kay agsangit. Saan na natay? Matmaturog laing. Anak, umangong ka. Ikanyo ti kanina, ibaga kada kayo. Sa inyo ipagbagati na pasamak. Kalpasan daytoy, nakita na ni Mateo nga agtugtugaw iti ruangan ti opisina na nga pagbaybayadan iti buwis. Surutin na. Ket simangat ni Jesus iti bantay tapno agkararag, ket nagpatpatnag sadya nga nagkararag iti Dios. Kabigatan na, inayaban na digiti adalan na nga dinutukan ng apostoles. Ni Simon a pinanaganan na pa iti Pedro. Ken ni Andres a kabsat na. Santiago, ken Juan, Felipe, ken Bartolome, ken Mateo, ken Tomas, ni Santiago nga anak ni Alfeo, ken Simon amanagan Patriota, ken Judas nga kabsat ni Santiago, ken ni Judas Iscariote nga nagbalin amang lilipot.
Nagkasat kayo, da kayo napanglaw. Takukway ti pagarian ti Diyos. Nagkasat kayo, da kayo mabisin ita, mapni kayto. Nagkasat kayo, da kayo nga agsangit, agkatawa kayto. Nagkasat kayo, nagurahin da kayo, dagiti tattao. Kinukunada at dakis kayo, gapo iti anak ti tao. Agragsak kayo na mapasama kiti kasta. Taadaddak kilagong gunayo, sa dilangit. Kastamit ti narami dagiti kapuonan da kadagiti propeta. Sangapulo ket Sangapulo ket pito, sangapulo ket walo, sangapulo ket siyam, dapulo. Day talain. Anya nga tayo talang! Ngimasi kayo pa'y da kayo nabaknang ita. Pinakamyon tinamay ti biyag. Di na kaya ti bumaknang, ag mauyong sa... Kaasi kayo nga agkatawa ita. Taagdungaw kinagsangit kayo. Kaasi kayo na nasaya at ti sa 20 taon may papan kada kayo. Takastamit ti kinunat ti kapuonan da kadagiti sinan propeta. Ngem ibagak kada kayo nga agdingig kanyak. Ayatin nyo dagiti kabusuryo. Ipaayan nyo ti impag dagiti manggura kada kayo. Bindisyonan ti mangilunod kada kayo. Ket ikararagyo dagiti mangidadanes kada kayo. No adamang tumpay ti may sapingping mo. Ipatong pampay ti pangir. No adam mga alay ti kagay mo, bayam nga alain na pay ti bado. Ikam ti siya sino man na dumawat king ka. Ket no adam mga alay ti sanikwam, di mo pa isublin. Aramidin nyo iti daduma, ti kayat yung aramidin da kada kayo. No dagiti laing nga gayat kada kayo, ti ayatin nyo. Adda aya magungunayo. Uray man nagbasol ayatin dati agayat kada kwada. No dagiti laing mang ipaay ti imbag, ti ipaayan nyo ti imbag. Adda aya magungunayo. Uray dagiti man nagbasol, kastamit ti aramid. Apaya sinagid na. Apay nga kina sa una isuna. Makapaay. Saan? Ayatin nyo dagiti kabusuryo. Ket ipaayan nyo ida iti imbag. Agpabulod kayo. Uray di masupapakan. Tadakkel to ti gunggunayo. Taanak kayo to ti kangatuan na Diyos. Tanaasit ti Diyos kadagiti managdakdakis. Manangaasi kayo kas kini amayo ang manangaasi. Isalaga na kami, Jesus! Di kayo gukom, tapno di kayo ukumen. Di kayo mangilunod. Tapno di kayo ito ilunod. Mamakawang kayo. Kahit pakawanin na kayo tumen. Isurong tipod no adalan, amo. Mangted kayo, kahit ikanda kayo. Tati itid mo kahit agsublimat langking ka. Di mabalin nga idalan ti bulsek, ti pada na bulsek. Nukas na ti maaramid. Matnagdanto adwa iti abot. Apaya dilawim ti rugit iti mata ti kabsa mo. Ngem di mo madlaw ti tros iti matam. Maestro, iturong na kami. Masapol da kaitan, apo. Nagasat kit din ti inanang ipasnikem ka. Nagasgasat pa'y dagiti dungeg kay mangtung paliti sa uti Diyos. Amuik man dayto yata. Anya, iso ka din ti Mesiyas? Inawis deto'y aparaseyo ni Jesus ang makipangangkeng kuhanay di balay na. Napangarod ni Jesus. Pumanaw kayo dito, di kayo agsukir. Nangigdak. In kayon, sukir dagito nga ubing. Anya ti aramidin na ti Diyos. Amo.
iti araramidin na. Napudno a propeta daytoy a tao. Amuna kumano siya sino daytoy a babae among sagsagid kinkuana. Amuna kumati kadakis ti panagbiag na. Amok no siya sino da ito ay babae, Simon. Aday bagaking ka. Adadwa nga imutang iti agpapautang iti kwarta. Ti may sa 500 pesos, ti may kadwa 50. Agsipot at di na makabayad. Pinakawan na idadwa. Siya sino ti dakdakkel ti panagayat na. Pagarapak ti tao nga ado tinapakawan nga utang. Pudnot ako nam. Makitam da ito ay babae. Simre kak iti balay mo, kit dinak inikan ti dano mapangbuggo kadag ti sakak. Ngem binugwan da ito ay babae dag iti sakak iti luana, kit pinunasa na ida iti buok na. Dinak sinabat iti agak. Ngem manipod sa sangpit ko, di pa'y nagsarding ang nangag-agak iti sakak. Di mo linanaan ti ulok. Ngem dinigos na dag iti sakak iti pangbanglo. Ngaro di bagaking ka. Gaputa impakita na iti dakkel nga panagayat na, napakawanin dag iti adu abas basol na, ngam ti basit ti mapakawan, basit met ti panagayat na. Napakawanin dag iti basbasol mo. Insala ka na ka ti pammatin, agawid kan. Jack! Jack! Sinursor ni Jesus dagiti ili katingkas kasabana tinimbagadamag may papaniti pagarian ti Dios. Kimbuyog dagiti 12 nga disipulos ken dagiti babae nga naagasan manipod iti dakes nga espiritu. Maria nga managan Magdalena, Juana nga asawa ni Kusa, akatalek ni Herodes, ken Susana. Pinabalod ni Gobernador Herodes ni Juan na agsipod ta binabalaw na nakikabalay iti asawa ti kapsat na. Narod, nadanon mi ti ili ang managa na Apag isumit a rumor ti may sa apumpon. Tinatay ket bugbugtong nga anak a lalaki ti balo a babae. Asya ni Jesus idi makita na ti ina. Inkama na ti lungon ket kinunana. Agtutubo, ibagaken ka, bumangon ka. Nagbiag day tinatay. Ket bimangon, inyawat ni Jesus isuna iti inana. Saludsudam ken kuana. Kunam, si kakaditi umay, ako na ni Juan. Wenno, aguray kami pa iti sabali. Maestro? Maestro? Imbauna kami ni Juan na mamunyag, tapno saludsudan mi ka, no sikat ti kunana nga umay. Wenno aguray kami pa iti sabali. Agsubli kayo ket ibagayo dagiti nakita yo. Makakita dagiti bulsek, makapagna dagiti pilay. Naggasa ti tao adi agdua-dua kaniya. Bang, paanak man. Kadagiti abagak, makita mo? Makita ko ni Jesus. At damay sa tao na pa nangiwaras iti bukel. Nagdisuti sa magmamano a bukel, iti dalan ket napaypayatan da. Ket tinuktok dagiti billi. At damit sa magmamano nagdiso iti kabatuan.
Di nagtubo da, nalaylay da, ta saan na nadamag ti daga ang nagdiswanda. Nagdiso dagiti daduma iti kasiitan. Ket dagiti siit nakikida na dimmakkel, ken nang lepes kadakwada. At damit nagdiso iti nadamag daga. Nagtubo ken nagbunga da. Itisag sa nga gasot. Apo, apay nga agsaw kababayan iti pangari kadagiti tattao. Na ipakaamon kada kayo dagiti palimit ti pagarian ti Dios. Maipakaamo iti daduma babaen iti pangarig. Tapno uray kitkitahin da di da mailasin, uray dinggin da di da maawatan. Dahito iti kay papanan ti pangarig. Ibukil, iso ti sao ti Diyos. Dagiti nagdiso iti igi ti dalan iladawan na dagiti nakangeg. Umay ti Diablo, kit ikatin na ti mensay ti puso da tapno di da mamati ken maisalakan. Dagiti bukil na nagdiso iti kabatuan iladawan na dagiti tattao dumngeg ken awatin da siraragsak. Ngem saan nga umunig ti mensay kadakwada, mamati da iti apagbiit laeng. Ngem na dumteng ti tiyempo apa nakasuot, sumina da. Dagiti nagdiso ka dagiti siitan, kaya rigan na dagiti dimngeg. Ngem dagiti pakaringguran ken kinabaknang ken ragdagsak dito yabiyag, lepesin da ida. Ket sana matangkinan dagiti bunga da. Dagiti bukilan nagdiso iti natameg daga. Isuda dagiti dumngeg iti mensahe iti naimbag kinatulnog a puso. Ket agtilin na idaging ga iti agbunga da. Awan manggangat ti pagsilawan. Sana kaluban. Wino ipasirok na. Ngem ikabil na iti pagyanan na tapno makita da iti lawag na no sumrek da. Taawan ti nailamay nga din tumailatak. Ket awan ti palima da din tumamuan ken maiparangarang. Agannad kayo nga ro iti panagdingegyo. Tati addaan maikanto pa iti ad-adu. Ket ti awanan uray pa iti pagarup na nga addakin kuha na maikatupay. Maestro, at day jerwar da inam ken dagiti kakapsat mo. Kahit da ka makita. Ti inaken kakabsat ko, isuda dagiti dumngeg ti sao ti Diyos, ken tungpalen da. Iti maysa nga aldaw, limugan ni Jesus ken dagiti disipulos na iti bilog ket kinuna na kadakwada. Bumalasiw tayo. Idi aglaylayag da, nakaturog ni Jesus. May salakan tayon! Sa dinutiyan ti pamati. Intuloy dati naglayag ket dimteng day ti daga dagiti Gargiseno iti ballasyo ti Danaw Galilea.
Jesus, nga anak ti Diyos sa kangatuan. Anya ti kahit mo kanyak. Maasi ka kanyak. Saan mga barigader? Anya tinagan mo. Leon, magpakasi kami kang kapo. Di na kami ibaon iti Yuyeng. Ipanta kami iti Arban. Nagiti baboy. Hoy! Magsupli kayo! Magsartin kayo! Magsartin kayo! Rimwar dagiti demonyo iti tao, Magsupli kayo! ket simrek da kadagiti baboy. Umadayo ka ditoy! Sika sa lamangkero! Panawan na kami! Umadayo ka ditoy, alugar! Panawan na kami! Umadayo ka ditoy! Sumurot aking kauri sa dino ti papanam. Palubusan na, nga umay. Agawid kan. Iti bagamti inaramit ti Diyos ken ka. Nagturong ni Jesus ken dagiti disipulos na jay Bethsaida. Ngem nadamag dagiti tattao ket sinurot da ida. Idi mo malemen, kinuna ni Pedro. Maestro, pagawid mo dagiti tao, tapno mapandaag birok ti kanan ken pagdagusan da. Kadagati kabang ibang nga ilili. Taawan matagtagi tao ditoy. Da kayo mismo timang titikaninda. Ngem lima tinapay ken duwa nga ikanlaing ti adda kada kami. Madaydayaw nga apo a Diyos mi, ari ti sa nga lubungan, nga mangmangted ti makan, dito'y lubong. Pinasutay to! Saan nakapapati? Sinuak ti panagkunada? Adda agkuna asika ni Juan Bautista. Addamit agkuna asika ni Elias. Kadagati daduma kunada amay sa ka propeta. Anagungar. Keta kayo. Sa sinuak kanyayo. Sika ti Kristo ti Diyos.
Di yu ibaga iti asino man. Ti anak ti tao ag sagaban to iti napalalo. Matay to ngam agungar iti maikatlo nga aldaw. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Sino kada kayo ti sumurot kanya? Sumurutak, maestro. Nga mapanak man pa'y agpakada, iti pamilyak. Ti agarado at alyaw iti likudan na. Saan na maikari ti pagarian ti Dios? Ti sumurot kanyak masapul nga talikudan na ti bagina. Ibaklay na ti krus na itinaldaw ket suruten na. Ti mangipatig ti bagina mapukaw nanto. Ngem ti mangyawat ti biyag nagapukan niyak maisalakan nanto. Anya ti magungguna ti tao na matagikwan at isang lubungan nga mapukaw naman ti kararwana. Ti mangibain kanyakin ti panursuro. Ibain tumi ti anak ti tao intun umay ti dayag na. Ken ti dayag ti ama ken ti nasantuan nga angles. Ipamaniknik ko kada kayo. Ada sumagmamano kada kayo at intumatayagin ga iti makita da iti pagarian ti Dios. From its Ingkuyog ni Jesus da Juan, Santiago ken Pedro iti maysa nga bantay, tapno agkararag. Idi agkarkararag, nagbalbaliw iti langana, ket makasisirap iti putaw dagiti kawes na. Pagamuan, at dadwa nga lalaki nga mag-isa sa okengkwana. Dabueses ken Elias, nagparang day tinailangitan na dayag. Sika ti makatungpal, iti panggap ti Diyos. Babaen, iti papatay mo. Ijay Jerusalem. Bayat iti papanaw da, kinuna ni Pedro kini Jesus. Maestro, nagsaya atin ti kadda tayo ditoy. Agaramid tayo ti talo kalapaw. Maysa para king ka? Agsasaw pelaeng ni Pedro idi agparang ti maysa nga ulep nga naglinong kadakwada, ket nagbuting day di kumutan ida ti ulep. At datimek ang naggapoy ti ulep ang nagkuna, daytoy ti anak ko nga pinilik, dumngeg kayo keng kuana. Maestro, pangaasim ta kita dito barok. Pangaasim tulungan ko ma. Kaiso ti kakaiso na nga anak ko. Impakaasik ka dagiti disipulos mo. Ngem di na maparwar. Tattawa man nagdakdakis kinawanan pamati. Kasano pa'y kabayag ti panagan-anos ko kada kayo? Igmugtoy ti anak mo.
isuruan na kami nga agkararag. Kasti pa nang isuro ni Juan kadagiti disipulos na. No agkararag kayo, kastoy. Amamatay dayaw kumatinagan mo. Umay kumati pagaryam. Itid mo kada kami titaraon may tangaal daw. Pakawanayam dagiti paspasol may. Tapakawanin me iti amin nga nakabasol kada kami. Di na kami iturong iti pakasuotan. Imisala ka na kami iti dakes. Amami nga adda ka sa dilangit. Matumpal kumati pagayatam dito'y daga ka sa dilangit. Agdawat kayo kit maikan kayto. Agsapul kayo kit makabiro kayto. Agtuktok kayo kit mailukat to kata kayo iti ruangan. Tati amin nga agdawat maikan. Ti agsapul makabiro. Ti agtuktok mailukat to kinkwana iti ruangan. Siya sino kada kayo nga ama ti Mang Ted iti uleg ti anak na no dumawat iti ikan. Pwede manggagama no dumawat ti itlog. Ure no dakis kayo amoyo ti Mang Ted tinaimbag kada kiti anak yo. Dintukit ad-addan ti Panang Ted ti ama sa dilangit kada kiti agdawat kinkwana. Ibaga kada kayo. Diyo pa kadanagan ti taraon na pagbiagyo. Weno ti lupat a pagkawisyo. Napatpatig nga adayo ti biyag ngem ti taraon, ket napatpatig met ti bagay ngem ti lupot. Kitain nyo dagiti uwak. Di dagmula weno agani, awan ka marin weno sarusarda. Ngem taraonan ida ti Diyos. Napatpatig kayo nga adayo ngem dagiti tumatayab. Sino kada kayo ti makapatidog ti biyag na babaen ti panagdantanag na? No awa maarami dyo ti basit tabanag. Apay maringgurang kayo ti daduma. Kitain nyo ti panagdakil daki diliryo. Di dagtrabaho ino agkabel? Ngam na pinpintas dahi ti amin a kinaranyag ni Solomon. No ti Diyos, kawisan na dagiti ruot itangem, minton bigat, maisungrod iti apoy. Tinangnang ru na akawisan na kayo. Nagbasit kitin ti pamatiyo. Pabilgam ti pamati mi. No adda pamatiyo kas ti bukel ti mustasa, mabalinyo ako na. Dita si kamuro, bagutem ti bagem, kit imulam iti taaw, kit agtulnog kada kayo. Dumting to ti pakigapuan ti panagpasol. Imasi pa'y ti tao pakigapuan na. Nasaysaya at pa'y no maikalo ti bato iti tenged na. Sa maitapwak iti tao. Ngam ti panangisungsung na nga agbasol ti maysa kadagitoy nga uping. Anya ti kayarigan ti pagarian ti Diyos? Kastoy ti kayarigan na. Mangala ti maysa tao ti bukel ti mustasa nga imula na. Nagtubok it nagbali na kayo. Ket nagumukan dagiti tumatayab iti sangsangana. Jack, maawatan ti bagbagana. Apaya ka lang, ken kain inumyo dagiti agsingsingir ti buwis. Ken di tattao adakes. Dagiti na salunat, di da masapol ti doktor. Ngem dagiti masaksakit. Jak imay mangayab kadagiti nalinteg. Ngem kadagiti managbasol. Mangibaga ka manan, maipapan iti pagarian ay dapat Di kay agbuteng arpan ko, tapagayatan ni amayo nga itid kada kayo ti pagarian. Lakuyo ti amin ako kwayo ket itidyo kada iti na panglaw. Agurnong kayo iti kinabakna nga agpaay kada kayo ijay langit, ta ijay saan na makurangan. Taawan makatakaw kada gitoy, ken saan na mabuot. No sa dino tiyan ti gameng yo, adda ijay ti puso yo.
Babae, naimbagan ka niti sakit mo. Kitain nyo! Naimbaganan! Milagro na ito'y! Kitain nyo! Naimbaganan! Umayo kitain! Madadayaw! Si Apo! Tangapulok at walong katawan! Dalwatan na ka ti Apo, Maestro! Inem nga aldaw ti pinagtrabaho yun. Nga umay kayo agpagas kada kitang aldaw. Asaan nga iti aldaw ti panaginana. Da kayo nga agin sisimpet. Iti aldaw pa na ginana. Diyo ayawarwaran iti baka weno asnoyo. Tapno ingkay pa inuman. Itan adtoy ti anak ni Abraham a pinarigat ni Satanas iti 18 atawan. Saan ay rumbe nga mawayawayaan itang aldaw ti panaginana. Naimbaga, maestro. Anya ti aramidag, tapno magunod ko ti biyag nga agnanayo. Apay nga wagan at tinaimbag. Awan tinaimbag no dilaing ti Diyos. Amom dagiti bilbilin. Di ka makikamalala, di ka mapapatay, di ka agsaksi ti ulbod. Agraem ka tinaganaking ka. Sipod pa di ubingak, tinumpal ko amin dagitoy abilin. Agdapay may sa pagkurangam. Ilakom amin na sa nigkwam kit itid mo ti kwarta kadagiti na panglaw, adanto kinabakna mo sa dilangit. Kalpasan na sumurot ka kanyak. Ngam negosyanti kami. Nabaknang. Nagrigat kit din na sumrik dagiti nabaknang iti pagarian ti Diyos. Nalaklakay ti lulusot ti maysa kamelyo iti abot ti dagong ngam. Ti sisirek ti baknang iti pagarian ti Diyos. Siya sinong nga rod dagiti may salakan? Ti saan na mabalin iti tao ket mabalin iti Diyos. Kaanon to tiya ay ti pagarian ti Diyos. Saan na makita babaen iti pagilasinan. Awan to ti agkuna. Kitain nyo. Ada ditoy wano ada sadyay. Taada kada kayo ti pagarian ti Diyos. Addan to tiyempo nga tarigagaya nyo. Ang makita ti anak ti tao, hindi yung makita. Kas ti panaggilap iti kimat kitlawagan na iti tangatang ti agsumbangir. Kas tamtumit iti anak ti tao intun altaw na. Ngam masapol nga agsagaba nga umuna kinlaisin dagiti tattao iti daytoy a kaputotan. Nalaklaka ti panakapukaw ti langit ken dagangem ti panakaikat ti uray kabasitan laeng nga paset ti linteg. Ibaga kada kayo adu nga propeta ken ar-ari ti mayat nga makakita ti makitkita yung ngem da nakita. Ken dumngeg iti nangngeg yung ngem da nanggeg. Anya ti aramiden mi. Anya ti kuna ti kasuratan. Anya ti panagawat mo. Ayatem ti Apo a Diyos mo iti amin na pusom, iti amin na kararuam, iti amin na pigsam, ken ti amin na panunot mo. Ken ayatem ti kaarubam, akas iti bagim. Gusto ti kunam, aramidim da ito'y kit agbyag ganto. Siya sino ti kaarubak? Sana dagiti soldado. Kasano ni Cesar? Adda tao nagapoy jay Jerusalem ket napani jay Jericho. Sinaneb dagiti tulisan. Innala da amin nga adakin kuana, agraman pagananay na. Inabkabil da sada pinanawa na dandanin matay. Nairanamit na sumalsalog sa jay timay sa apadi. Di makita na dahi di tao. Inisyan na, ket intuloy na tinagna. Simalagmit sa jay timay sa Levita. Nasitgan na ti tao ket kinita na, kalpasan na nilisyan na met. Ket intuloy na tinagna. Ngimlim mabas mit sa jay timay sa Samaritano nga agbibiyahe. Di makita na ti tao na asyan kinkwana. Inasitgan ket sinapsapuan na dagiti sugat na itilana ken arag. Impan na iti maysa pagdagdagusan, anang taripatwan na kinkwana. Kabigatan na, intid na ti dua apirak iti agpadpadagos. Taripatwem, kinunana. Bayadag to amin na nagastom intun agsubliak. Siya sino ka dagiti talo ti kaaruba dagiti tao sinanod dagiti tulisan.
Day di na nga asikan ko, ana. Kastami ti aramidin niyo. Palubusan niyo dagiti ubing nga umay kanyak. Di yu paritan ida. Tadagiti kas kadakwada ti agtagikwa ti pagarian ti Diyos. Ibaga kada kayo. Ti siya sino man na di umawat iti daytoy a pagarian, akas iti panangawat iti maysa nga ubing. Dinto makastrek iti pagarian ti Diyos. Sa sino mga klon iti daytoy nga ubing iti nagan ko. Maaklon akmet kan ti mga klon kanyak, aklonin natin ang ipatulod kanyak. Sa sino man nakabasitan, isu ti kang runaan. Hoy, anya ti mapaspasama. Ni Jesus at taga Nazaret lumablabas. Jesus! Jesus! Anak ni David, masyang ka kanya. Anya ti kayat mong aramidakin ka? Kaya't ko ti makakita manan. Makakita kan. Pinaimbag na ka ti pamatim. Makakita akon. Makakita akon. Makakita akon. Pudno nga propeta da ito nga tao. Apok ken Diyos ko, isalakan na. Apo, isalakan na kami. Isalakan na kami. Ayawan tayo ti Apo. Iturong na kami iti husto nga dalan, Apo. Dahita ti parasingil ti buwis. Darsente bumaba sa caves. Taita umaya ki jay balay mo. Iti balay ko? Sino ti mga yat nga umay iti balay na? Kasano nga namamo ni Sakeo ni Jesus? Dumngeg kayo. Itid ko, ti kagudwat isa ni Kwak, kadagiti maririgat. Ket no addaman, sinaor ko, isublik ti mamimpad, ti kado ti inala. Saan ka mamati? May sangag sing-singir ti buwis. At bayad ti buwis na? Imposible. Imay ti panakaisalakan dito'y nga balay tagta. Tada ito'y nga tao kit kaputotam met ni Abraham. Ti anak ti tao imay na isalakan tinapukaw. Dumngeg kayo. Mapantayo jay Jerusalem. Nga pakatungpalan amin nga insulat panggap ti anak ti tao. Maiyawat to kadagiti hentil. Kat katawaan tanto. Papabainan. Ken tuptupraan. Sapsaplitan ken patayin.
Ngem ti may katlong aldaw, agungarto. Ket napan ni Apo Jesus iti Jerusalem. Maestro, pagtalnaam dagiti disipulos mo. Ibaga kada kayo isu dakit agulimek. Dagiti batbato ti mangrugi amang riro. Papya! Dayaw! Salutan! Nukuma. Amoy tatatidalan ti kapya. Ngimita di mo nakita. Dumting to ti aldaw nga dagiti kabusol mo. Lakuben ken darupin da kanto iti amin nga suli. Dadaelen da kanto amamin pinsan. Sika ken dagiti anak mo. Awan ti bato nga saan nga nagaraw nga di mo binigbig ti tiyempo ay ti Diyos tapno isala ka na ka. Ito, 8, 9, 10, 10 kat maysa, 10 kat 2. Sangapulo, 20, 30, 40. Naisurat! Iti balay ko ket balay iti pagkararagan. Ngem inaramid yung metten nga lugar iti agtatakaw. Ipulos ang dagiti ayop ko! Pagsertingin nyo! Pagsertingin nyo! Ayapan nyo dagiti gwardya! Ayapan nyo dagiti gwardya! Mawatak nga do katigiti tao tinamati nga iso ti Ari. Ari? Ari dagiti agpalpalama ken nagtatakaw. Nakakita tayo idin iti kasken kuana, umayda, agpanggep ken malipatan ida. Di kaya gen bubulsig. Umadado ti pasurot na itinal daw. Agdaydayaw da ken kuana. Panagkunan iso ti Ari. Balaagang kayo. No daytoy nga tao kat mangriribok iti kapya. Da kayo ti mangsungbat. Agpaisunsa. Sangwen tayon isuna. Ket napan ken kuana dagiti panguluen a papadi, dagiti mamaestro iti linteg ken dagiti panglakayen. Ket dagiti pasurot nga Hudyo ket immado. Ken dagiti daddu mga turayen ket inusig na. Basit unay! Awanin na ya? Ibaga kada kayo. Ado ti inted da ito'y napanglaw nga balong yung tidaduma.
Taidaton dati sobra ti kinabaknanda. Ngem iti balo, numampay na panglaw, inted na amin na pagbiag na. Ibagaman, anya ti kalintigam nga agsao kadag ito'y nga balag. Sino tinangatid kang kaitituray? At sa ludsuda kada kayo. Ibagayo man, nagapuan ti turay ni Juan na mamunyag iti Diyos wenno ti tao. Ay, iti sumpat tayo. Do kuna tayo nga nagapu iti Diyos, kunanan to, apay nga rod nga ti kay mamati ken Juan. Kem no ibaga tayo nga nanggapo iti tao. Uburin na tayo ti tattao ditoy. Tapat siyenda nga propeta ni Juan. Di mi amono sa dinoti nagapuan na. Jakmet nga rod nga ibagano anya ti kalintiga ka agaramid kadag itoy. Adamay sa nga tao nagmulay ti ubas. Impaabang na kadag iti mannalon. Kalpasan na pimano iti nabayag. Inidimteng ti panagburas ti ubas. Imbaw na ti adipin na kadag iti mannalon. Tapno alain na ti bingay na. Ngem kinabil dagiti adipin ken pinagawid nga ima-ima. Nang ibaon ti sabaling nga adipin. Ngem kaskas di nga minalmalo da, pinagpabainan da, sada pinagawid nga ima-ima. Nang ibaon iti maikatlo nga adipin, dinang randa sada impurwak. Ket kinunana iti bagina. Anya ti aramidat. Ibaong ko ti kakaisuna nga anak ko. Sigurado nga dayawin tanto. Ngem di makita dagiti manalon nga sumungad kinunada. Daytoy ti agtawid. Patayin tayo tadatayon ti agtagikwa ti tawidan na. Anya tinapasamak? Ket impaladaw da iti kaubasan. Ken pinatay da. Anyan to nga tati aramidin iti aking kuko kadag iti mannalon. Tatayinan to ida sanan to iyawat ti kaubasan iti sabali? Anya ti kayata sa wenda ito yung kasuratan. Di ba to nga imbaleng dagiti agipat patakder? Nagbali na kang runa na ba to? Maburburak to ti siya sino man namat nagiti da ito yung bato. Ket ti siya sino man na matupakan na, matumikto akas tapok. Maestro, amumi nga husto ti amin nga isursurom. Awan ti idadadumam, no di kat isurum ti pudno. Maipapani ti pagayatan ti Diyos kadagiti tattao. Ibagaman, maiparit ka di iti lintag, ti panagbayad may iti buwis iti emperador, wenno saan. Agannad ka po! Sikapan da ka! Pakita anak man iti kwarta. Akin ladawan kinakinagan ti adadtoy. Ken Cesar! Iti Dio kini Cesar. Dagiti kukwa ni Cesar. Ken ti Dios. Ti kukwa ti Dios. Anya ti sumbat mo iti dayta! Umasidig itin ti fiesta ti tinapay nga awal lebadura na amaawagan iti Paskwa. Imbaon ni Jesus da Pedro kini Juan nga mapan mangisagan iti pangrabi iti Paskwa. Kinayat ko unay nga makasango kayo ita pa ng rabi, sakbay nga agsaga paak. Dahil baga kada kayo. Adyak ton mga niti daytoy aging ga amatong palte kay papanan na iti pagarian ti Diyos. Bendisyon na kami o Apo a Diyos. Arit iti nga lubungan. Anang titibong ati upas. Alain nyo da ito, ikit pagbibingayan nyo.
Ta ibaga kada kayo, jakton uminom iti arak aging gati dumteng ti pagarian ti Diyos. Bendisyonan na kami o Apo a Diyos. Arit isang alubungan. Nga nang ti tinapay manipod ti lubong. Dahito iti bagi ka na ited nga agpaay kada kayo. Aramidin nyo dahito nga panglaglagipyo kanya. Dahito iti kupa ti baro at ulag iti dara. Ama ibuyat para kada kayo. Ngam kitain nyo, ada dito'y kasangsangok iti panganan timang lipot kanyak. Matay ito ti anak ti tao kas inkideng ti Diyos ngim asipay day tao mang lipot kanyak. Saan na mabalin? Saan na mabalin? Imposible! Naganam ti traidor, Apo. Ti kang runaan kada kayo agbalin kas la iso ti kaubingan. Ket agbalin ti Pangulo akas la iso ti adipen. Siya sino aya tinang nang runa. Ti sumango iti panganan wenno ti mangsirbe. Ti masirbya na, ngem adda kada kayo kas maysa nga agsirbe. Nagtalinaed kayo asi pupudno kanya. Kadagiti amin na nakasuota. Ngarod, kas iti pa na magturay kanyak ni amak. Pagturayan kayo met. Tapno sumango kayo iti panganak iti pagariak. Ken mangukom kayo kadagiti sangapulo ket 2 tribo ti Israel. No kasta, awan ti traidor. Simon dinggem. Napalubusan ni Satanas sa mangsagat kada kayo. Nga mamagsina tinasaya iti dakes kas iti trigo iti garami. Ngimim kararagan ka Simon tapno saan na mapukaw ti pamatim. Kitinto nagsubli ka kanyak, papigsayim tagiti kakabsa mo. Apo, si sasagana ka kumuyog king ka iti pagbaludan. Uray pa iti pakatayan. Ibaga king ka, Pedro. Dinto pay agtraok ti kawitan itangal daw na mitluntun ng libak na. Idiimbaong ko kayo nga awan supot, ada ka din nagkurangan nyo. Awan na pulos. Ngem ita, siya sino man nga ada supot na anlain na. Tati awan kampilan na ilako na ti kagay na tapno gumatang. Ibaga kada kayo, matumpal kanyak ti ko na ti kasuratan. Ket na ibilang kadag iti kriminal, matumpalen ti na isurat maipapan kanyak. Kitaan, adto'y ti dua kutsilyo, Apo. Husto dayta. Ket ti panguluen ti panglakayen inyawat na ni Jesus katakwada. Idin simrek ni Satanas ken ni Judas Iscariote nga may sa kadagiti 12 a disipulos. Nakitulag kadagiti panglakayen nga liputan ta ni Jesus. Pimanaw ni Apo Jesus iti Jerusalem ket napan nagkararag iti Bantay Olibo. Kararag kayo, tapno di kay masulisog.
do pagayataw. Iyadayong kanyak daytoy ako. Ngayon saan at ipagayatak tin maaramid, no deket ipagayatak. Ket nagparang ti may nga anghel keng kuana nga naggapot sa dilangit a nagpakired keng kuana. Iti napalalo at tuok na, kasladara tiling etna a nagtedted iti daga. Apay nga matulog kayo. Bumangon kayo. Ket ikararagyo at di kayo masuliso. Judas. Pinputang mayat ti anak ti tao babaen ti agad. Apo, pagitinagpat kamin! Sige, daliwan yon. Gusto daytan. Milagro. Masapol ka diyan nakabuneng kaya nakapangor kayo nga umay mang tiliw kaniya. Ada ka na kayo iti templo iti inaldaw ngam didak inanano. Ngam nupay kasta day 20 oras yun. Ti oras sa panagturay ti sakngan. Tiliwan nyo. Gwardyaan nyo, analay. May salakan na kami kani. Pag-amloan niya, di mapasama. Adto'y ti kagay nga para iti ari. Natayaw nga ari. Tumaktor ka! Ipagam ka na kami noon niya, di ba masama? Isalakan na kami kadi, ingungutan nga ari. Isalakan na kami kadi. Dayto ya tao nakikaduhamit ken Jesus. Babae. Diyak am mo day tanga tao. Nakita ka nagkuyog da. Daytoy na lumunga adipin mo. Kasi natirig na si Tumalyang si Sabali. May sakamet kadakwada. Saan ko ida ka doa? Awan dua-dua kadwa ni Jesus dayto ya tao. Tatagag Galilea mat. Umadayo ka. Diyak mo no. Noon niya ito magbagam.
Apo, kasya na kami. Aramidim ti pagayatam. Ngagtao di tinabilag nga pursa. Nga kasi ti pamakawan ti ama. No naglabsing kadagiti saom. Nga sino man ngagpuntot kadakwada. Kat di mo dadalan ida. Gapu iti panagayat mo kadakwada. Kiniti karim, kiniti kinapudnom. Saan mo nga upayin ida? Pugtuam tinangkabil. Ibagam, no sino ti sumaruno. Ha? Isardenyo! Isardenyo, kunak! Idasagyo iti pangukuman! Magnanga! Ibagaman, si kakadi ti Mesiyas. Luy bagak. Di tumit lapat yan. Yung agsalud-sudak di kay tumit la sumumpan. Gamitan agtugawak iti abay ti Diyos ama nakabalin iti amin. Si Kangarod? Ti anak ti Diyos? Sika tinagsaw. Si sino tinang tatikarbingan na nga nagsaw ti kasta. Nagbasol. Tatayo ang mismo tinakanggeg itimbagana. Ipantay kan Pilato. Gusto, ipanyo ka ni Pilato. Itayo. Magnaka! Impanda ken Poncio Pilato ti kasikapan kadagiti agturay ti Roma ken akin nakem ti panakaikrus dagiti rinibribo. Anya ka diti masapulyo. Bigbigat pa ilaing nga. Natilimi isuna ang mga lalilaw iti tattao! Nanggulo isuna iti tiyendaan ti templo. Anya ti dusa ken kuana. Sentensyam! Awan rason adosaik daytoy a tao, awan rason. Isukit man nagbasol. Ibagbaga na nga maiparit ti panagbayad iti buwis. Ken isukan mo pa iti Mesiyas. Ari! Ari? Si kakaditi Ari dagiti Hudyo? Kinunamon, Inro ginadjay Galilea. Ita adtuyen. Jay Galilea? Daytoy a tao taga Galilea? Lukasta. Ni Herodes ti makamo kinkwana. At dapay lain dito'y Jerusalem. Ipanyo kin Herodes. Siya sino ka kaskong kunam? Sino dagiti awaga mga disipulos mo? Nadamag ko dagiti milagrom. Ipakita man kanyak. Apo,
Mangsiksikap daytoy kadagiti tattao. Ibagbaga na nga, isukano ti ari. Daytoy? Ari? Madaydayaw nga ari. Dasal niyo. Isubliyo kan Pilato. Ili na daytoy. Awan ga po ang mapapatay daytoy a tao. Ipasaplit ko laeng. Sakon to palubusan. Kadawyam timang waya-waya timay sa balod tunggal piyesta. Palubusan ni Barabas. Ni Barabas. Isukat mo daytoy a tao. Itad mo ni Barabas kada kami. Ilansay di Cruz! Juan, ilansay ti Cruz! Sika! Sika! Sapitin niya! Anya pa iti ururayang Pilato! Iso na ni Jesus! Apay ka pagparigatin ni Isura! Kayo! Iso ti Mesiyas! Awan din nakabasulan na! Patak na rin. Sunod ni Kristo, apay parigatin niyo! Agsalot kayo! Salot! Salot! Agsalot kayo ng Senyo! Senyo! Aglisi kayo! Salot! Salot! Oh, sali! Wala! Salot! Salot! Aglisi ka! Lupunak na aglisi ka! Aglisi ka! Oh! Oh! Hey! Kumader ka! Kumader ka! Siga! Inyat nagan, si Mono taga-sira ni Apo. May gatoy. Kundan niyo, titali! Naklayam! Hasan! Tulog! Tulog! Wala niyo! Mag-gising ka na! Gising! Gising! Tulog!
Kaasi ka pa'y, Apo. Inumam daytoy. Inumam. Uminom ka, Apo. Babae at ag Jerusalem, didaksang sangitan. Dagiti pagbagiyo kin anak yu kit din ti sangitan yo. Tanong astoy ti maaramid, no naata ti kayo. Anyan tukit din no nag-ango. Tulungan na ka ti Diyos. Ikarkararagda ka. Dasam! Ditoy! Dasam di magna! Siga! Siga! Bardasam! Magna ka! Muna ka! Dasam nyo! Tanas! Sige, galaw! Bardasam! Siga! Magna ka! Yan! Ituloy nyo! Imatagdar nyo! Sige, magbal mo! Waya-wayaan nyo, titali! Ama, pakawanimita. Tadida mo't alaramidin ta. Insala ka na dagiti daduma. Isala ka na kung mga runti bagila. Wen! Isala ka naman tabagim no si Kati Kristo. Bumaba ka man nga ron? Pakitaan na kami ti Milagrong. Saan nga ordinaryo dahito nga pagan-anay? Mutoy! Sa inyo pagka nagawan, magdahil data. Amutoy data. Pagsugalan tayo kitin. Sige. No, asino ti mga atiyo kada tayo nga inem? Iso ti mga abang, ha? Ha? Talaga data, ha?
Swerte mo. Pakisabi ang laro tayo. Isalakan mo tabagim, no sikat ari digiti Hudyo. Saan ka di? Sika, di Mesiyas. Salaka mo. Di bagi. Kensa kami himet. Di kaya agbuteng iti Diyos. Agpapadat ti dusa tayo. Amin. Awan takas ka inaramid na. Lagi penak Jesus. Intun umay kay ti pagariam. Ibagaking ka. Manipo di ta makipagyan kanto jay paraiso. Kanyak. Dandaniteng nga iti aldaw idiket nagsipnget itintero adaga. Aging ka iti alas 3 iti malem, di may kasyam nga oras. Napigis iti tenga ti kurtina anay bengbeng iti templo. Ama, kadagita imam, iawat ko. At espiritu ko. Dayawen tayo ti Diyos. Pudno nga awan basol da ito ya tao. Ni Jose at Arimatea, natakne nga miyembro ti Sanhedrin, saan ngay malamong itinaramid da. Ket kinid daw na kini Poncio Pilato ti bangkay ni Jesus, tapno may kabil iti tanem sakbay nga mangrugi ti aldaw ti panaginana.
Akawanan da kami. Tasursurutan mi ti bangkay ti Apo. Mabalin. Ngem intayon. Tadumteng ti aldaw ti panaginana. Nakasapsapad na iti aldaw ti Domingo, napanday ti tanem, ket intugot da dagiti bangbanglo nga insagana da. Apaya biru kinyo kadagiti natay ti tao si bibiyag. Awan iso na ditoy. Nagunga rin. Lagipin nyo nga idi aday jay Galilea. Imbaga na kada kayo. Masapul amayawa ti anak ti tao kadagiti managbasol. Mailansay ti krus. Ket agunga rin ti may katlong aldaw. Dungag kayo! Naitulit siya bato. Simrek kami. Kitibang kay ti Apo. Awanan. Anya? Awan ti bangkay ti Apo? Kat nagparang kada kami. Ti duwang angheles. Makasisirap. Ket kunada. Apay nga biro kanyo ti si bibiyag. Iti ayan dagiti natay. Udno ti bagbagami. Patsenta kami. Patsenta kami. Nakita mi. Uri apan nyo kitaan mismo. Awanan ti Apo. Pedro, patyan na kami. Pudno ang nagungar ti Apo. Nagparang kini Simon. Di mi nga nabigbig isuna. Ijay dala. Hindi pinisino ti tinapay. Nalasin mo Ijay imaos? Imposible mga panisuna ijay. Kapya kumati ada kada kayo. Apay mariribok kayo. Apay nga agdudwa kayo. Kitain nyo. Lagiti imimak yan saksaka. Kit makita yo asyak mismo. Sagidin dakit mapaniknikan nyo. Awan lasag kento lang ti spiritu. Ngem ada kanya kas makita yo. Dagito iti bagbaga kada kayo. Idi adak pay langit ti danayo. Amatungpal amin na naisurat may papan kanya kiti linteg ni Moises. Iti surusurat dagiti propeta ken dagiti salmo. Dahito iti naisurat. Masapol nga agsagabat ti Mesiyas. Kinaggungar ti may katlong aldaw. Ket itinagan na. May kasabanto ka dagiti amin ti mensahe ti panagbabawi ken panakapakawan ka dagiti basbasol. Manipot iti Jerusalem. Da kayo ti saksi ka dagitoy. Ibaong ko kada kayo ti inkari ni Amak. Di kayo nga ron pumampano iti syudad. Agingga nga umay iti Espiritu Santo.
Ti apo kita kada kayo. Naited kanyak ti panakabalin ijay langit kan dito'y daga. Ingkay nga rod kadagiti amin at tao. Kahit pagbalin ninyo ida nga adala. Bunyagan nyo ida tinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ken isuro yu ida nga agtungpal kadagiti amin nga ibilin ko kada kayo. Laglagipin nyo nga adakto nga kanayon kada kayo aging kay ti panungpalan ti lubong. Amen. Awan tinagyan ti tanim nga nakaikabilan ti bangkay ni Apo Jesus. Talo nga aldaw kalpasan pa nakailansana. Nagungar manipod patay. Si bibiyag ita, tarigagayan na nga sumrek iti biyag mo. Kinuna mismo ni Jesus. Siyak ti panagungar ken biyag. Isya sino man na mamati kanya, uray pa'y numatay ak biyag to. Dandani 2,000 nga tawen tinapalabas manipod panagungar ni Jesus iti patay. Kahit si bibiyag ura ita akas kain daklan ken kabilgan nga impluensya ti entero alubong. Himmaod dagiti napalangguad, mabigbigbig at tao, nga mawandan. Dagiti agtuturay, masisirip, siyentipiko, pilosopo, tiyologo, ket nagtaod nga mawandan. Ngem ni Jesus si bibiyag paylaeng, idumduma isuna iti amin nga nagbiag dito'y daga. Ibaga ti Biblia kada tayo, nga impas nga isuna ni Birhen Maria. Naidumduma ti panagbiag na, nailadawan ti biag na nga daan pa nakabalin, nagbiag nga nasantuan nga awan ti basol ket nakaaramid iti milagro, asaan nga naararamid ti siya sinuman nga parsua. Ti mensahe na ket naidumduma. Bangted ayat, pamakawan, ken baro nga wagas si panagbiag, kadagiti amin nga umawag ken kuana akas mangisalakan ken Apo. Ti sa dinuman nga nakadanunan ti mensahe na, inyeg na ti baro nga kay papanan ti panagbiag. Ti panakatay na iti krus ket naidumduma, ag 2,000 nga tawen ti napalabas, imbaon ti Diyos ti sangalubungan ti kakaiso nga anak na, ni Hesu Kristo, akas daton kadagiti basol iti amin at tao. Natay gapuken ka. Ti panagungar na, ket na isang sangayan. Talo nga aldaw kalpasan ti panakatay na, napasamak ti nakakaskas daw unay apasamak. Nagungar ni Jesus. Ti panakayanak na, ti panagbiag na, ti panakatay na, ken ti panagungar na, paniknikadda nga ni Jesus isu ti pudno nga anak ti Diyos, nga mangisalakan iti amin at tao. Daytoy metlay nga Kristo, ket si bibiyag aging gaita, kayat na nga umay di tabiyag mo, pakawanin ti basol mo, ken ikan na kay ti panakabalin nga agbiag iti narangay. Denggem ti sauna. Umay kayo kanya, ta kayo amin na napannog, ken madagdag sinan, ket paginanain kayo, siyak ti dalan, ti pudno, ken ti biyag. Awan ti makapaniti amanod di magna kanya. Kuna ti Biblia, nagbasol amin at tao ket adayuday ti panangisalakan ti Diyos. Kuna napay, patay ti supapak ti basol. Ngem biag ngagnanayon ti sagot ti Diyos gapo ken ni Kristo Jesus nga Apo tayo. Idinatay ni Jesus, binayadan nan dagiti basbasol mo. Itan, si sasagana nga umay iti biag mo. Denggem, nakatakdera kiti ruangan, ken tumuktok-tok. No ada makangeg iti timik ko, ket lukatan na ti ruangan, sumrek aktukin kwa na. Tapno mapadas mo ti ayat na ken pamakawan na, ken maddaan ti biyag ngagnanayon, kasapulan nga awatem iso na akas daton kadagiti basbasol mo, ken awisem nga umay iti biyag mo babaen ti pamati. No detoy ti kalikaguman tapusom, ikararag mo detoy nga kararag ti pamati, ket umay ni Hesu Kristo di tabiyag mo.
Daytoy ti surote makararag, ibagak no muna. Apo Jesus, kasapulan ka. Agyaman ti panakatay mo ije krus para iti basol ko. Luktak ti ruangan ti biyag ko, ket awating ka akas manang isalakan ken apok. Iturayam ti biyag ko, ket aramiden nak atao akas iti pagayatam. Amen. No daytoy akararag ti kalikaguman ta pusom, ikararag mo nga rod ita daytoy nga kararag, sa dinuman ti ayan mo. Surotem no anya ti ibagak. Apo Jesus, kasapulan ka. Agyamanak ti panakatay mo ije krus para kadagiti basbasol ko. Luktak ti ruangan ti biyag ko. Kinawating ka akas manang isalakan kinaapok. Sika ti agturay ti biyag ko. Aramiden nak atao akas iti pagayatam. Amen. Itan taing kararag mo deto nga kararag ti pamati, ken inawat mo ni Hesu Kristo nga umay iti biyag mo. Namnamayam nga umay ken kagaputaing karina nga aramiden na, nulaeng dawatem ken kuana. Mangnamnama ka, nga napakawan dagiti basbasol mo, nga si kaket anak ti Diyos, ken madaan ti biyag ngagnanayon. No kayat mo nga mapadas tinanamay a biyag, nga ingkari ni Jesus, makisao ka keng kuana akang kanayon, babaen iti kararag. Amuem dagiti napipintas a plano na iti biyag mo, babaen iti paragbasa iti Biblia, ken panakilangin kadagiti daddu mga agayat ken sumurot keng kuana. Kamaudyanan na, kanayon alagipem dagiti napintas agarina. Di kay panawan winubaypayan, agdaa kada kayo nga kanayon, aginggat panungpalan ti lubong.